Va do dzi bea, Yesu lɔ̃ mi be todola lɔlɔ̃awo. Mido gbe na mi to mía Fofo Yesu Kristo be ŋkɔ xɔasi la dzi. Ke ame siwo be ŋkɔ mi le kpɔ le mɔa nua, ele nyi dɔgbedelawo Emmanuel kple Diama Awudja le míabe tanya gã siwo wodo ŋkɔ nɛ be MSD, Media Service Diffusion. Ke to eya ma mea, míde tanya ɖewo ye míele ŋugble dem ku ɖe eŋuti. Ye egbea míagayi edzi ku ɖo tameɖoɖo masɔmasɔwo le ƒome me kple tameɖoɖo kplikpawo bene woade masɔmasɔwo atso. Míado gbe ɖa. Papa Mawu ŋusẽwo katã tɔ míde akpe na wò. Bubu fia la mído wò ɖe dzi elabena wò amenuveve gade ede go na mí ŋuti ya bena míagayi edɔa dzi la. Papa, wòe nye dɔa wɔla. Va yi edzi kuɖo mí eye wò ŋutɔ nàdzra edziwo kple susuwo ɖo be nu siwo katã ayi edzi egbe la, Fofo, nanye enu, enu xɔasi si ke woate ŋu atso do dɔwɔwɔ me. Akpe na wò be va dze egɔme le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Ne míayi edzia, so míabiɔ so gbɔ nu ke nyi masɔmasɔa. Nu ke nyi masɔmasɔa ma aɖe me ne ame siwo mekplɔ mía ɖo va yi oa, woanya nu si ke nyi masɔmasɔa. Ɛ̃, nu ka nu siwo nyi masɔmasɔ le ƒome mea? Ɛ̃, abe ale yi ke Biblia ŋutɔ na mí míenya, ƒome ɖe kpekpe mea, masɔmasɔa enana anyi kokoko elabena edze egɔme so Eden bɔ me. Ɛ̃, masɔmasɔ si dze egɔme le Mawu kple amegbetɔ dome, le amegbetɔ kple edã dome, eya mae le dzi yim. Ɛ̃, togbɔ be Mawu na ɖoŋuti to mía Fofo Yesu Kristo dzi hã la, nene be nyawo edzina koko bena yeado mo ɖa le ƒomewo me alo kadeɖe ɖesiaɖe me. Ta nugɔmemasemase le na ame nɔnɔewo alo ee enu si nana bena ee masɔmasɔ nana anyia, ee wosugbɔ, esugbɔ. Eso ee le yi ke míabe dzɔdzɔmewo le ɖo. Eɖewo so afi si ke ee wohe mí so. Eɖewo nye eku ɖo míaƒe nɔnɔme vovovo siwo ele mía me eye eɖewo hã eku ɖo abi siwo katã siwo ame ɖewo xɔ le evi ƒe me eye eɖewo hã eku ɖo ee tutudo kewo míxɔ le ƒome me alo tutudo siwo nusɔsrɔ̃ siwo míewɔ le míaƒe ee emɔwo dzi. Míagblɔ be sukulu kewo míyi wu mía nɔnɔewo hã. Ee teƒe vovovo siwo míetso ee ƒe gbe egbe vovovo siwo míedona ee nuwo katã ehena masɔmasɔ va. Kuɖo nenye bena mí meléna be na míaƒe kadede o le ƒome me la, ehena masɔmasɔ vana. Eye nana bena ee masɔ kadedea ezɔna blewublewu, axɔ abi, adze dɔ, anu kpe fu kaka kadedewo. Ne womedɔe ɖo kaba la, ekuna hã faa. Enyɔ akpe nɔgayi edzi. Kea ye ele veviɖe bena míadi míawɔ tameɖoɖo kplikpaa le ee ƒome me alo srɔ̃ɖeƒe alo kaɖiɖo me bena míaɖe masɔmasɔwo adzoe. Eye míeƒo nu sugbɔ ku ɖe eŋuti. Egbea míayi edzi. Eye míegblɔ bena ame sia ame kloea asrɔ̃ nu ku ɖo leke woasrɔ̃ nu nɔnɔmea nɔnɔme ame ene ɖewo le ke ame sia ame edo la zɔ edzi bena eƒome me anɔ nyuie, kaɖeɖe anɔ nyuie ɖe le ƒome me. Gbã ele nye bena adze agbagba bena ne nu si nèwɔ ye ènya bena womewɔe nyuie ɖe la, dze agbagba nenɔ nu me na wò, ŋutsu o nyɔnu o, nyemewɔ nyuie o. Nyemewɔ nyuie o. Tɔnye medzɔ, tɔnye medzɔ. Evegoa le nye bena, anɔ nu me na mí bena ado kaflatsɛ, kaflatsɛ, ado kaflatsɛ. Ye etɔ̃goa tsɛ le nye bena, meɖe kuku, ebiɔ sɔsɔke, ebiɔ sɔsɔke. Enɔgoa le nyi bena, metsɔ ke o, enye be wobiɔ sɔsɔke tso gbɔwò la, ɛ ɖokuibɔbɔ nenɔ mewò ne ate ŋu biɔ sɔsɔke. Eye ne wobiɔe so gbɔwò la, wò hã edzi nyuie nenɔ asiwò ate ŋu gblɔ bena metsɔ ke. Elabena mía hã mídana vo ɖe Mawu ŋuti eye mía hã mídana vo ɖe ame buwo ŋuti. Eye míla gagblɔ bena mímade mɔ bena futɔ naƒo nu na mí alo nado enya tome na mí bena do do ɖa mía srɔ̃nyɔnu alo mía srɔ̃ ŋutsu gbɔ o. Futɔa megado aɖaŋu na mí o. Ke boŋ míaƒe aɖaŋuɖoɖoa netso Mawu gbɔ. Elabena susu sue aɖe kee míexɔ tso futɔ gbɔ alo aɖaŋu sue ɖe ke míxɔ tso susu futɔ gbɔ la, ana bena adzi vi, adzi vi sugbɔ ke ate agblɔe mí. Nenye be tamesusu vɔ̃ɖi ɖe va la, míabiɔ mía ɖokui, Yesu Kristo abu tame alea? Alo nene be susu ɖe ate atso Yesu Kristo gbɔa? Eye ne ènya bena susu ma meso Aƒetɔ la gbɔ la, ekema míanya zi ɖeka be etso futɔa gbɔ. Ta ee, míla, míla dze agbagba be agbe nu le egbɔ. Míla de dzesi bena i ame eve koe la nɔ anyi hafi ee masɔmasɔ ava. Ame eve alo ame sugbɔ anɔ anyi keŋgbe ee masɔmasɔ nava. Eye ta abe Mawu vi nenea, ee mi la tati bena gbɔgbɔ kɔkɔe ye la kplɔ mí. Ke mí ma tati mía ɖokui míabe ŋutilã aƒo nuƒo na mí alo ado aɖaŋu na mí o. Elabena míabe ŋutilã ya enu venɛ kaba, esena veve kaba gake nenye be gbɔgbɔ kɔkɔe edo aɖaŋu na mí la, akpe ɖe mía ŋuti bena míate ŋu ɖu mía ɖokui dzi eye míate ŋu adze agbagba bena míasɔ ake eye míadi Mawu, adi Mawu. Gake ne ma e sɔsɔ ke ŋu le la, e ŋuti la exɔna gã, exɔna eta eye eya menyo. Ta míana e kpɔɖeŋu ɖewo be míekpɔ ale yi ke e efiɔ David kple srɔ̃a, esrɔ̃a Mikal ke nye be ewɔ nu gbegblẽ ye meva ʋu eme o. Sɔsɔ ke meva nɔ anyi la, mía ŋutɔ míekpɔ nu siwo he va, nu siwo he va. Ta míadze agbagba míanɔ wɔ numetoto ku ɖo sɔsɔ ke ŋuti edziedzi. Eye le enya ɖewo, le enyawo me la alo kuxi ɖewo masɔmasɔwo va la, ee ɖoɖo ame ene alo enuwɔwɔ ame ene le ke mu kpena ɖe mía ŋuti o. Tutugba le nyi nu ke o. Enya le vɔa, míatati nya ayi enubu dzi, atati nya ayi ɖo enubu dzi. Ye nene be ne le nenea, masɔmasɔa egba yina edzi kpe, egba suna gbɔ kpe. Ahan. Eɖewoa, ee woabe nɔnɔmea ena bena masɔmasɔ le ke ame ɖeka mevo le mia dome mia dome o. Gake ya ela matsɔ ɖe le eme o, akpɔe ko be mewɔ nane o. Mewɔ nane na wò vɔa, ele nane wɔm le ame ɖegoa gbɔ alo akpa ɖetɔa gbɔ. Eye ɖe hã lea, ele nyi bena ee eya ebe susu susu ebe susuwo musɔna nu nyuie vana kabakaba o. Ebe susua ebuna enu enu ve enu gbegblẽ alo vevesesea esuna gbɔ le susu me nɛ ta hã etsã ele. Ke enegɔa hã ele nye kuɖo ebe nɔnɔme ta edzina be egbena nya egbena nya kpa edzina kokoko be ŋutifafa nenɔ anyi. Vɔa ɖe ele gbe nya ŋutifafa nenɔ anyi aɖe adzra nu ɖo le ŋgɔa. Ta ne míekpɔ nyuie la, ee ame si ke Wogblɔna be o, menyo o, eho, mele veviɖe o, wogbena nya koko be ŋutifafa nena anyia kple ame siwo sena veve yi le eme eme eme, womete ŋu ŋlɔna nu be kaba o alo womete ŋu tsɔ kena kaba la, ee, nene be amewoa, ne míkpɔe dze sia, ee, edena fu na wo nenye be wodo go ku ame siwo nye ame sesẽ ne nya ɖe koa, o woa woato nya ŋuti ayi ato nya ŋuti ayi alo ame si ke woawo ya wola be enya wa mewɔ ŋɖe kpekpe o. Nutrɔ kpɔ be ele wɔ nu le ebe ve goa goa. Nene ebe amewo ne wodo goa alo ne wode srɔ̃a, edena fu, edena fu eye nu kpena ɖo woa ŋuti sugbɔ. Ta masɔmasɔ ya, woawɔ dɔ sue ŋuti kplikpa bena woade dzoe meka le yi ke Mawu do o. Ame ɖewo gblɔna be, a nene nyam dzɔe wa. Ame sugbɔ gblɔna nene nyam dzɔe wa. Nene nyam le wa. Wodzɔ nenea kpoa ano do abi amewo ŋuti le so kaka axome kaka eye afi ko wo kpata wotona. Wodzɔ nene Mawue to na wo be wodzɔ nene ne nya ɖe kpoa akpɔ ɖokuiwò ɖe akpɔ akpawò ɖeka dzi ye wò ya awodzɔ nene ta ame kpɔtɔewo ano zɔ woa dzia? Ao. Mawu ya egblɔ megblɔ na mí nene o. Egblɔ be ne nya ɖe va la, mehiã bena ewò ya atati nya, atati nya o, asɔ nya ɖe akpa ɖeka be mewɔ ŋɖe o. Eye megblɔ tsã bena ne nɔviwò to nɔ be ele vea, wò ya agblɔ be ŋɖo la ve o, enya wa tsã la ve ame alo masɔ ɖe le eme o. Eye masɔmasɔ viviviviwoa, wova ƒona ƒu kpɔ atrɔ zu to, eto le mia dome ke mi la nɔ mia nɔnɔ gbɔ vɔa eto la tu mɔ na mi, mi mate ŋu kpɔ mia nɔnɔ o be ŋkume o. Ta ehiã bena woa adzra enu ɖo alo woa woaɖe masɔmasɔ adzo. Ta ne ele nenea, míabiɔ Mawu be kpekpeɖeŋu, míabiɔ Mawu be kpekpeɖeŋu le ɣeyiɣi nyuietɔwo eye be míadi teƒe nyuie ɖe tsã ke la na vovo mí eye mí la te ŋu kpa ŋgɔ enya ke agblɔe ye eŋuti la kɔ. Ele nua wɔwɔ mea, mídi be eto eto wa ke etu mía dome. Eye edɔwɔlawo le akɔnta be nya ŋutia, wowɔe wowɔ akɔnta wokpɔ bena le esrɔ̃ɖeƒea blave blane vɔ ve le alafa me, blave vɔ ade le alafa me kple wuiade le alafa me la, wodzona wo wo wotana tsi asuxɔea wotana tsi asuxɔea le ƒe atɔ̃ dodome le ƒe atɔ̃ dodome. Ne mísɔ akpata sɔ bɔa, efiɔ be blatɔ̃ blatɔ̃ le alɔfa dzia, wodzona le asuxɔea e alo srɔ̃ɖeƒea le eƒe atɔ̃ dome. Eŋutia e masɔmasɔwoa, woɖo la wɔ dɔ so eŋuti. Eye Efesotɔwo ƒe agbalẽ ta nɛ kpukpui blaeve-vɔ-atɔ̃ sɔyi kpukpui blaeve-vɔ-adrea eye ƒo nuƒo na mí ku ɖo eŋuti. Ta ele veve ɖe eye mí ma ta ti bena eye míano ta míano ƒoƒu enyawo tsã ne gasiasia gamea míatrɔ no fɔ nene be nua eye nene be nyawoa nu kpena ɖe mía ŋuti o. Ta aleke kuxia va kpɔa, míawɔ dɔ sue ŋuti, míade ne masɔmasɔa va kpɔa, míawɔ tameɖoɖo kplikpaa bena ade tso. Mído la nya be ame sia ame kloa, ke mí le zɔ azɔlia kpɔa, agbe azɔ azɔlie masɔmasɔa ela nɔ anyi koe. Ye kuxia ele mía ŋuti kokoko. Egɔme bena ame ɖe kpekpe mu de blibo o. Ame ɖe kpekpe mu de blibo o. Abe ale yi ke megblɔa, ee, nɔnɔme ame ene ye Mawu wɔ mí. Ame kewo le glãglãglã, woƒuna du, wozɔ ame dzi, womewɔ ɖe kpe na wo o. Fi ke wole yia, ele veviɖe na woa. Ahan. Etsã ekuxi be nyi le eŋuti, egɔme be Mawu be mía, míalɔ̃ mía nɔnɔwo, míado, mía, míabu tame so mía nɔnɔ ŋuti. Ne woyɔ wole ƒui ye wole zɔ ame dzi le yi be yedo la lé nu ko le lé koea, ekuxi be nyi. Woyɔ bu be yi sẽ ŋu ye le ŋutilã me vɔa kuxi be nyi na o. Eye ame bu tsã egblɔa be o eye ya exɔna nya sɔ mina sɔ mina kaka ele wɔ to le ye ŋutɔ be ƒodo mea egblẽna nu le ŋuti ta kuxi le kokoko. Ta leke le yi ke ame ɖewo tsã wodena ŋgble le nya ŋuti ɖo. Ame ɖea wola gblɔ nɛ be bonjour a, bonjour wa leke wogblɔe ɖoa, mu le se bonjour o, ese gbe ke wosɔ do bonjour a nɛ ye ela kpɔ be wodo bonjour nɛ ɖo de woawo tsã woli wohi be nyi na wo. Ta míabe e leke Mawu wɔ mí, míaƒe sese le lãmewo tsã e e enana be kuxi la nɔ mía ŋuti. Leke mí e mí xɔna nuwo dzi se afi ko mí so tsã etsã ete ŋu hena kuxiwo va. Ta mí mate ŋu gbe nu le e masɔmasɔ e ŋuti kekeake o vɔa mí la te ŋu wɔ tameɖoɖo kplikpaa bena mí la a aɖe ano de ano dzo eyi ke mí le yi azɔlia dzi. Eye mí gblɔ bena nɔnɔme nyuietɔa ele nyi be nukɔ o la wòla nɔ akpawò dzi sigbe ega be kuxi fifia ẽ ne nyɔnu ɖo ɖa srɔ̃a gbɔa, nyɔnua le dza gblɔ bena ẽ le yina ke ẽ medo ega be nya ɖo ɖa la ẽ meke nu ɖe eme nam o alo wòde apa ɖe tame nam ye o wòdzo le gbɔnye. Ta wòdo abi ŋutinye. Eyi ke mebiɔ ega be míawɔ, míaƒo alo míada ɖe esi. Ede apa ɖe tanye ta e e evem alo edo abi edzi ŋuti edzinye me. Enya migblɔe vɔ. Ta ame ke eli biɔ ga ye wode apa ɖe ta ese veve eye ta ke ese vevea egblẽ nu le eŋuti ye etsɔ nya va. Ewò kee wole biɔ ega na desi ke mía kpata mia kpata mia ɖua ye wòde apa ɖe ta nɛa? Wòɖo la de susu ade ŋgble ade ŋgble ku ɖo apa ke wòdo ɖe ta nɛa ŋuti be mole eteƒe o. Wòla se egɔme be ao ee eve wa sɔe ake. Evɔ nene be nya ee Eɖo ese ese funu ɖe ƒo mi la gba zɔn la yi ŋgɔ. E susu ke ele tame nɛ be sɔ gblɔ nya. Mu gblɔe ku susu be ya sɔ didi wo ye o. Egblɔe ku susu be ya gblɔ nu ke le de fu nɛ. Ta o tsã o ŋu kpɔ mɔ be ada pa ɖe tame nɛ bena asɔ didi alo asɔ do vɔnvɔn dzi nɛ awu. Munye ŋwae Mawu biɔ so mía gbɔ. Ta le yi ke míagblɔ nya ɖoa, nɔnɔmea ele veviɖe. Egbe ke míasɔ gblɔ nya ele veviɖe. Kuɖo dokuibɔbɔ la nɔ mía me eye mí la do enya ɖo ɖa. Vɔa amesiame ela nɔ eɖokui me ye wola wɔ nene ɖe enya ŋuti. Vevetɔ esrɔ̃tɔwo ya egba yi egba suna gbɔ ŋutɔ gakea womata tsi o. Ela ela nu sugbɔ ele veviɖe. Ye eke gba le veviɖe ye mi la gba no de ɖe vɔa nye bena nɔnɔme ke e nɔnɔme ke mi mi lea enu ke le dzi me na wa edo la de ɖe go edo la de ɖe go egɔme be ne mu le de ɖe go ya kɔa o le tu exɔ ɖe alo eto ɖe ɖe edziwò me ke ela va gblẽ nu le mia ame eve ŋuti. Eye munyɔ tsã bena wò ya wò la no bu tame le nɔviwò teƒe o be ɛ e leke wò la no kpɔe kpɔa abu tame ɖo ebe teƒe be nene wò le bu eŋu alo nene wò dzi la gblɔ eŋu alo awò eŋuɔ kpata e Mawu mu ɖe mɔ enye vodada ke mi mate no bu tame le mía nɔnɔ be teƒe o. Ta eŋuti mi la gblɔe Mi la ɖe enya ɖe go eye mi la kpɔ aleke enu la yi do. Ke eya tsã maxɔ game sugbɔ o, maxɔ game sugbɔ le mía si o. Mi la dze agbagba be gbɔgbɔ kɔkɔe ŋutɔ ne kplɔ mí le míaƒe kadedewo me. Gbɔgbɔ kɔkɔe ne kplɔ mí le míaƒe kadedewo me. Eɖanye atuƒea, ƒome mea, subɔsubɔƒea, gbɔgbɔ kɔkɔe ne kplɔ mí ela kpe ɖe mía ŋu. Ela kpe ɖe mía ŋuti. Mí la nya bena ekuxia eɖewoa eko wole ne gakeme eke gblɔna ma fiançailles ne gaƒoƒo wɔmea ke mi le dzra esrɔ̃ɖeɖea ɖoa, kuxiwo nɔna anyi, kuxiwo nɔna anyi. Ee, ega be kuxiwo, egɔme be leke nyɔnua alo ebe ƒomea dzi be woawɔe ya, egɔ ŋutsua be leke kuxiwo nɔna anyi, eŋuʋaʋã be kuxiwo nɔna anyi. Ee, ƒomea ame eveawo kuxiwo wosona fũu. Leke wokpɔna nu ɖo, leke wowɔna nu ɖo, leke wodzina be woanɔ do. Sigbe srɔ̃ɖeƒea, ƒomea, nyɔnua be ƒomea te ŋu didi be woawɔ enu gã aɖe. Wogblɔ be srɔ̃ɖeɖea, zi ɖeka ko be nyi loo, wole awɔe wole awɔe loo. Vɔa enu sugbɔ ku ɖe eŋuti, egome be nya tsã le kple enu bubuwo gale ŋgɔ. Enuwo kpata ehena ekuxi vana. Ye le eŋua mea, ne míɖe srɔ̃ vɔ tsã, kuxiwo gavana. A ne enye bena srɔ̃ɖeɖea mea, kuxi ko vana kokokoa enye ega be nya. Ega be nya ehena kuxi vana. Alo ƒome evea wodzi bena yewoava nɔ kpatsɛ na mi le asuƒea. Ẽ, mía míabe ƒome mea, leke e míawo ya leke ƒome evea ne wole do nu nya mea, ehena kuxiwo vana. Ta ehiã bena mia ame eve miado dzesi leke mia ŋutɔ mina nɔ lé miabe nyawo ẽ anɔ de ŋugble so eŋuti eye akpɔ do ŋuti nɛ. Eya ele veviɖe. Ye nu ke mi la gba sɔ do afɔ afɔ dzi na mi nyi bena, ee, tutugbã ase nɔviwò me eye woase wò me. Ele veviɖe. Anya be nya ke mi sɔ va ye mi dza de dzoa, ase ɖokuiwò me eye wò tsã ase eve gbɔwòa me. Eya ele vevi. Ee, nenye bena wò se ɖokuiwò me o ye wò se eve gbɔwòa mea, ŋ miabe ee kuxi miabe ee miabe ee ɖoɖo ke miwɔa mi mu le kpɔ eta nɛ o. Egɔme be mido la nɔ anyi aƒo nuƒo ku ɖe eŋuti blewu ye mido la kplae akpla leke wòla se evegɔa gɔme ye wòla kpla leke wòla se wò ŋutɔ tsã ɖokuiwò gɔme. Ele veviɖe. Evegɔa le nye bena ne wòla nya leke wozina dodoe atati amea tsã bena ne wòsɔ nya va vɔa, do to enya ke be le dza gblɔa, ele veve. Edo toe tsã, wòsɔ va do toe. Etɔgɔa le nye bena mi la dzi e doƒe ɖe ke alo mia do ɣeyiɣi ɖe ke mi la no do go kaba kaba. E ne mi wɔ dɔ vɔ amesiame va yi wɔ dɔ le afi ke be e eso alo eva yi wɔ dɔa egbɔ va, mi la dzi ɣeyiɣi ɖe bena mia no wɔ ŋɖe kokoko ensemble e mia no wɔ ŋɖe kokoko ɖoɖu e ke la na bena e mi la no gogo mia nɔnɔ kaba kaba. Mia no gogo mia nɔnɔ kaba kaba. Teƒe ɖe la nɔ mia si ye mi la no gblɔ enya nyuiwo na mia nɔnɔ, ano do ŋusẽ mia mia nɔnɔwo e ano de fia mia nɔnɔ bena ebe gbɔwò nɔnɔ alo miabe ɖunɔnɔa ele kpe ɖe mia ŋuti, ele wɔ nyuie na mi e edo la nɔ ƒome me alo esrɔ̃ɖeƒea. Eye le e dodoŋua mea, miabe e eviwo miabe viwo tsã wola nɔ kpɔ nu, wola nɔ kpɔ leke mi nɔna kplikplikpli, mi nɔna ɖoɖu, mi kana seŋ enuwo gogona nu, mi kpɔna ŋkuvi dzi na mia nɔnɔwo vɔa womle esi o vɔa ne wova le yi ɖeviwo ko va le yi lekea edzi ɖe dzɔna wo le eme elabena wokpɔ be papa ku mama wole ŋu wole ka seŋ eye nene be nua enye na dzidzɔ na wo. Eye le nene be dodo mea mi la nɔ mi la dze agbagba bena mia nɔ se mia nɔnɔewo gɔme eye mia nye nugɔmesela. Ame ɖewo gbe wo sena nu gɔme o vɔa nenye be mi ame ɖeka dze egɔme kple lɔlɔ ye kuɖo ɖokuibɔbɔ ye migbe to edzi kpoa ele dza va kpe ɖe ame eve gbɔa tsã ŋuti ye nɔnɔme ma ela nɔ ela geɖe tsã me ela nye dɔwɔwɔ le ƒomea me. Le ŋua mea le dodo ŋua mea mu emɔɖeɖe mu le be abu fɔ nɔvi o ao eya mu le nene o. Mu nye be miabu fɔ mia nɔnɔ ye o. Ke mi va nɔ anyi bena mia miado miaka seŋ alo miaɖe lɔlɔ ɖe goa fɔbubu be nya mu le funu. Ame ɖewo wa ne woke nu kpoa wobu fɔ woa ɖokuiwoe. Wobu fɔ ame gakea eya mɔɖeɖe mu le funu o. Eye mi la dze agbagba bena ee ne mia miadze agbagba be miawɔ ɖoɖo. alo miaŋlɔ nu ku ɖo doŋtikewoe mia kpata mi le dzi be miasɔ va le ƒomea me bena miabe ƒomea nanye kpɔɖeŋu be ƒome nato vo na ƒome ke me miso mia me ve miso va be mia ŋutɔ miatu miabe ƒome ɖo Mawu dzi la, mi la teŋ wɔ aŋlɔ nuwo neneme mi enuŋlɔlawo ele mia domea kokokoa. Miaŋlɔ nu be leke nyɔnua tsã ele dzi, leke ŋutsua tsã le dzia. Ne mi va nɔ gaƒoƒo ma mea, ame sia ame la teŋ srɔ̃ etɔ va be leke nya bu eya, leke nya ŋkpɔ eya, leke nya ŋkpɔ be ne mi wɔ leke mi sɔe le akpa ya, mi sɔ va le fiya, enuwo ela dɔdɔa, mia de ŋgble so eŋuti. Ame ɖe kpe ŋgba sɔ nɔvia tɔ sɔ ƒu ŋgbe o be yea ye nye kpata o. Mu nye kpata mu le Mawu me o. O nye akpa ɖe, nyɔnua tsã nye akpa ɖe. Ne mi le sɔe va kpɔa, mia kpɔ be miawo ya mie trɔ ɖu tsi, mi ɖe kpɔ tsi le enunya kudo sidzedze me. Ele veve ɖe. Donc nene be nu eɖo la nɔ ƒome me. Ɣeyiɣi wa mi la do na mia nɔnɔ. Ne ame sia ame ne no sɔ eke eva susu me ni, eke de ŋgble so ŋuti ɖo, ee, ke Mawu ƒoe ɖe eme alo gbɔgbɔ kɔkɔe ƒoe ɖe emea, miasɔ nu va anɔ anyi ade ŋgble so eŋuti. Eye mi la kpɔ bena, ee, togbɔ miate, gaɖo, miate sɔ ɖeviwo be nya, leke mi la wɔ do atu ɖeviwo do nyuie ɖe, ana dɔdɔ, dɔdɔɖo neva ɖeviwo me. Míate ŋu sɔ kpɔ ɖe ŋu bena, ɖeviwo ne woyi tsɔtsia, ɖevi ɖewo menana anyi ɖe tsɔtsi o, anɔ ƒu du anɔ wɔ nua, ewa mu ɖe fia be exɔ tutu ɖo nyuie ɖe alo sɔ kpakpla le axome o. Ame sia ame sɔ vi va tsɔtsi. Ta nenye be viwò alo miabe via nɔ nane, míate ŋu sɔ nene be nu va ɖo eme, ɖeviwo tɔ la nɔ eme. Gbe ɖeka ye ŋuti ko mi le dza ƒo nu ƒo ku ɖo. Gbe ɖeka mia ŋutɔ miabe nyawo, miava zɔ miawo, fike mi zɔ va ɖoa, ekee mi gba le dzi be mia sɔ kpea, mi la ƒo nu ƒo so eŋuti eye ela kpe ɖe mia ŋuti. Eye ne nene be nya mi gblɔ, mi gblɔe ɖo ɖu vɔa, kee mia kpata mi gbɔ so dɔ me, ye mi ɖu nu vɔ, ye mi sɔ nene be nyawo sɔ ɖo toa me, ye mi gblɔe ɖo ɖu vɔa, mi la yi ava yi mla anyi kpoo, lɔlɔ̃nua ela kpasa mi ɖo. Enu sugbɔa le ɖeviwo gbɔ tsã wogblɔna ɖo be míakpɔ ɣeyiɣi ke ɖeviwo la mlɔ anyi kaba wola te fɔ kaba. Enu sugbɔ leke ɖeviwo be nya la yi do. Egɔme mi le tu dukɔ ye, mi le tu dukɔ miabe via nenea kpo mi le tu ɖo. Mi gba le tu dukɔ bu ta. Miaɖo ɣeyiɣi na eŋua tsã. Ye sigbe bena enu leke ŋutsua le dzi bena nyɔnua ela no wɔ doa, nyɔnua tsã le leke ŋutsua leke le dzi be ŋutsua la no wɔ do le ga be akpa dzia, nene be nuwo mi la do game ɖe eŋuti. Nenye be kafla ne ame ɖeka va do ŋgɔ na nɔvia tsã, ne yi ke mi dzi be la nɔ ɖoa, mia gblɔ nene be nyawo. Enu sia nu seƒe ŋgba le nɛ o. Ta ɣeyiɣi wawa ele veve ɖe. Eye leke mi le dzi bena esrɔ̃nye ne no wɔ nam. Nyea mu dzi bena esrɔ̃nye ne dze agbagba bena maɖu nu ga adre ke gbe madzo yi dɔ me ɣeyiɣi nyuie wawa la ye mi la gblɔe le mia nɔnɔwo me. Eye leke nyɔnua tsã le dzi bena ela nɔ do vivi ye ŋuti alo nu ke la nɔ do dzidzɔ edzi nenea ye ela de vevesese alo blanuiléle alo kuxiwo o nyɔnua tsã ela de gblɔ. Eŋua me ame sia ame le srɔ̃ nu eye la mi la bu tame so eŋuti. Leke ame sia ame leke wòle dzi bena awɔ do ku ɖo aƒo sese le lãmea ŋutia, aku ɖo aƒo dzi bibi ŋutia, mi la ƒo nu ƒo ku ɖe eŋuti. Ɖewohĩa ame ke ya bina dzi kabakaba tsã munya tsã o loo, eye bina dzi kabakaba o. La mi la gblɔ nene be enu. Asɔ kpe ɖe mia nɔnɔ ŋuti, kpekpe ɖe ame nɔvi ŋuti. Mitrɔ le tu aƒe bu bena mianɔ anyi. Mitrɔ le dzra mia ɖokui ɖo. Eye ne nu kewoe nana be edzi kuna wò kaba, nu kewoe nana be wògbɔdzɔna kaba, ee biabia ɖewo ke vana kabakaba ye mu dona ee dzidzɔ na wò alo ŋukpena ɖe ŋutiwòa, ɣeyiɣi mawo miagblɔe ase egɔme asɔ ɖe nene be masɔmasɔwo dzo le ƒome me. Ee, gaɖewomea, míabe seselelãmewoa, esona ee, gaɖewome míabe seselelãmewo mele eteƒe o loo. Mole eteƒe o vɔa ee mi le nɔ te kpɔ enu sugbɔ. Mi le nɔ te kpɔ nu sugbɔ le ame eve gɔa gbɔ. Vɔa wo mele gblɔe o. Wo mele gblɔe o. Ta wodo la gblɔe. Nu ke wo le nɔ te kpɔa, wodo la ke nu la gblɔe. Ga ɖe mea, mole eteƒe o lo. Vɔa woyɔ bu be le eteƒe. Ta mi la dze agbagba be eɖewo wò ŋutɔ tsã wò la yi ɖokuiwò me. Wò la kpɔ be enu kewo ye le nɔ te kpɔ so srɔ̃ ŋutsu gbɔ ɖe, ele eteƒea? Nu kewo wò le nɔ te kpɔ so srɔ̃ nyɔnu gbɔ ɖe, ele nɔ, ele eteƒea? Wò tsã wò la te wɔea? Ne nye be e mɔkpɔkpɔ na eve gbɔ wɔa, be nyawo sugbɔ akpa alo eyi dzi akpa la, wò do la do do ado dzesi be mate wɔe o. Ne nye be wò tsã ɖe, wò la te wɔea? E wò la wɔ nu ke o. Gasiagamea, wò la no biɔ nya ɖokuiwò, ano biɔ nya ɖokuiwò bena ɖe, e, e, ho, eno bia ɖokuiwò nya se bena, enu ke mu le nɔ te kpɔa ɖe, mu sugbɔ akpɔa, mu yi dzi akpɔa, nu ke mu le dzi so esrɔ̃nye ŋsu gbɔ alo esrɔ̃nye nyɔnu gbɔa ɖe, ele eteƒea? E, enya wa ehiã mía dze agbagba bena míabe, e, nu ko mi le nɔ te kpɔ le mía ame evea dodomea, mía ŋutɔ ne míakpɔ be ele, ne nɔ eteƒe, ne le, ne nye nu nyui ɖe, gbɔgbɔ kɔkɔe ela te kplɔ mí, mí la wɔe. Wo mu do agba na nɔviwòa kpɔa o. Le srɔ̃ɖeƒe wa, ŋutsua la dzi bena, nyɔnua la wɔ nuwo kpata ne wò ya wò nyi nyɔnu ɖe, àte awɔea? Enya ye ŋua, wò ku gbɔgbɔ kɔkɔe. Ye ne nye be nye, nyea, nye ŋutsu, ye nye ye la wɔe yawo kpata, Mawɔ eyawo kpata, akpɔ tanye, akpɔ ƒonyeme ta, akpɔ ɖeviwo ta, awɔ leke, aƒle gode, aƒle dze, aƒle sabule, aƒle gbɔ ɖesiaɖe. Mate ŋua nene be nuwoa. Ne mile bu tame so eŋutia, mia ŋutɔ mila lé avu mia ɖokui, alé avu mia ɖokui bena ŋutifafa nenɔ anyi, bena mia kpata mianɔ agbe didi. Nenye Pardon. Nenye be ŋutifafa le, dzidzɔ le, kaɖeɖea nyui, kaɖeɖe nyuietɔ lea, dɔlélewo wonɔna zɔge sugbɔ eye agbeɖiɖi tsã e, e, ela nɔ anyi, ela nɔ mia me. Egɔme be na, nenye be srɔ̃wòa vi dzi ke gbe be dzoa, afɔku ye. Nenye be nyɔnua tsã gbe sia gbe ele se vevia, ememea, dɔléle ela te va to so eme nɛ. Ta ne nene be nu lia, minɔ anyi migblɔe. Ne migblɔe vɔa, ɛɛ migblɔe vɔa, a ana game azi ɖoɖoe kpoo bena nɔviwò netsã neva yi bu eŋuti kpɔ. Eye nenye be ele yi nenea, mila kpɔ be ee mía ŋutɔ mila lé avu mía ɖokui. Eye ne míano sɔnu gblɔ ziɖeka ziɖeka míano ka suesue ŋuti. Eke wonya be womate ŋu wɔ eye wu gã oa, agblɔe faa. Ɛɛ, edze ye mi le do asi ŋu mi le ka nua mi la wɔ nuya, mi la mi la dzra nu do zi ɖeka. Egɔme ka ɖe ɖe nyuietɔa ele veviɖe. Ka ɖe ɖe nyuietɔa ele veviɖe. Eye miakplɔ nu ko mi la tati kuɖo nu ko mi la sɔ do dɔ. Enyɔ gaƒoƒo alili mi vɔ donc mía do gbe ɖa asɔ to dzi nɔ ƒe le Mawu ƒe asi me eye la gbe ɖa Mawu ba ɖe mɔ na wa do. Papa ŋde akpe na wò ɖe ame siwo kplɔ mí ɖo ƒe agbe ta. Eye mígale biɔ kple ɖokuibɔbɔ be, Kpe ɖe woa ŋuti bena, ame siwo katã wole kuxi ya me la, Papa, woabɔbɔ woa ɖokui woatsɔ ɖe le eme, eye to nyaa me la, woakpɔ ɖoŋuti na woaƒe masɔmasɔ, eye woawɔ ɖeka kple wò kple woa nɔnɔ woade masɔmasɔ yawo dzo kaba, eye bena wò Mawu axɔ dope, adzra nu ɖo, atrɔ tu nu yeye, eye ŋutifafa nenɔ ƒomewo, kaɖeɖewo kple ha dome na mí. Papa akpe na wò be ewòe nye dɔwɔla gãtɔ. Akpe bena èyi edzi eye Papa mísɔ kafukafu na wò le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen.